Ayo, siapa di sini yang sakit batuknya udah tahunan, udah lama, berobat ke dokter nggak sembuh-sembuh, ya? Coba lakukan cara ini, insya Allah sembuh, ya. Yang pertama, pijit area balikat. Biasanya yang batuk tahunan itu area balikatnya kencang, kanan kiri dipijit. Nah, ini yang penting nih. Kalian rutin pagi dan malam minum teh daun kelor. Teh daun kelor. Ingat, pagi dan mau tidur. Ya, buktikan sendiri. Insya Allah bermanfaat.